Mui Tejang Chakma, Chakma World This Week-ot bekkunore juju aro patturu suru janang. Chittagong Hill Tracts, Bangladeshot amar Changma jat bebun aro onno tribal Jummo uno ugure je hingse, ottechar aro hamla soler, esse bisoi loine ecche episode-ot janibar sem. 19 tarik September-ot illegal Muslim settlers-une Diginala, Khagrachari district-ot Chakma aro onno Jummo unore akromon gocchon. 100 ugure ghor aro dogan jalei don. Jummo unore akromon gotte ghor dogan jalei dede army une uposthit elak, hintu tara juro guri sei royon aro Jummo une jekke tarar ghor dogan bajebar seyon, army une tarare jebar no don, jiyenotte settlers une aro bej ju peyon. Army une Jummo unore bada dede se video evidence o age. Settlers unor akromonot ghor dogan jalei dena loge Jummo unore macchon, bohut jon agat oyon aro hoyekjon marayo pocchon. Se loge settlers une lutpado gocchon. Sot sot Jummo poran bajebatte deje peyon. Belle jekke Jummo une akromono biruddhe protest gocchon, army aro settlers une Jummo unore aro akromon gocchon. Guli bariyo oye. Detail reports pa no oi, hintu confirm no jon Jummo mara pocchon, jigune guli heyon, aro bohut jon agat oyon. Jigun mara pocchon tara nang olode Junan Chakma, tar boyos 23 bojor, Don Ranjan Chakma, tar boyos 70 bojor, Rubel Tripura, Lenin Chakma, aro pajjon jigun mara pocchon tarar nangani hobor pa no oi, tarar dead bodies Khagrachari hospitalot pori elo. Diginalar ghotnagan settlers une plan gurinei gocchon army-r backing-ot. Akromon goranar mul haron olode 18 tarik September-ot Jummo satro une Anti Conflict and Discrimination Tribal Students Movement-o banner-ot ekkan dangor rally ayojon gocchon, March for Identity nange Khagracharit, jiyot Jummo unor odhikar aro tarar nijor identity bajei ragebar dabi gocchon sorkarottun. Andolonot 40,000 ugure Jummo ar satro bhag loyon. Jummo unor andolon aro tara je democratic space-ani bebohar gotton, awaj tullon, siyeni dabibatte aro tara jagani hari lobatte Diginala akromonan plan gurinei gocchon army-r backing-ot settlers une. Gelle hille 20 tarik September-ot settlers une Jummo unore Rangamati-do hamla gocchon. Media report-o ijebe ekjon Jummo mara pocche aro bohut jon agat oyon. Unconfirmed reports-o ijebe bohut jon mara pocchon. Settler unor hamlat bohut Jummo satro hoyekkan jagat pajiyo elak aro tara social media-t live video dinei tarare bajebatte appeal-o gocchon. Tarare baje pacchon na no paron siyen hobor pa no jai. Bharodo Changma uneyo dejor bei bonunore sahajjo guribatte samnedi ecchon. Diginala ghotnano por human rights activist Suhas Chakma settlers aro Bangladeshor army unor akromono bisoy loinei media use gurinei awareness create gocche, jade Bharodor sorkar aro international sonsthai United Nation settlers aro army unor utpattani hobor pan pa. এ বিষয়ে আমরা কথা বলেছিলাম ভারতীয় চাকমা নেতা সুহাস চাকমার সঙ্গে। তিনি কি বলছেন শুনবো। চাকমাদের এবং অন্যান্য যে ট্রাইবাল রয়েছে ওদেরকে পার্বত্য চট্টগ্রামের যতগুলো শহর রয়েছে ওখান থেকে তাড়িয়ে দিয়ে যাতে কোনো ইকোনমিক অ্যাক্টিভিটিতে পার্টিসিপেট করতে না পারে, সেটার একটা যে ওদের পরিকল্পনা রয়েছে, উচ্ছেদ করার যে পরিকল্পনা রয়েছে, সেটা বাস্তবায়ন করতে গিয়ে এসব গুলি। কিন্তু বাংলাদেশ সেনাবাহিনী পার্বত্য চট্টগ্রামে পুলিশের কাজ না করে হত্যাকারীর কাজ করছে এবং আজকে পর্যন্ত নয় জন ট্রাইবাল, যেখানে অনেক চাকমা এবং ত্রিপুরী রয়েছে, ওদেরকে হত্যা করেছে। পার্বত্য চট্টগ্রামের কোনো আদিবাসী এই ধরনের প্রোটেস্ট করতে পারবে না, আর যদি প্রোটেস্ট করে থাকে তাহলে সেনাবাহিনী তাদেরকে হত্যা করে, মানে তাদের যে অধিকার রয়েছে, মৌলিক অধিকার রয়েছে, ওইগুলো শেষ করে দেবে। Gelle hilleyo Bharodo Changma leaders aro satro une Bharodo Prime Minister Narendra Modi memorandum submit gocchon Bangladesh Jummo unore rokka guribatte. Ekkan memorandumot Chakma leaders une Prime Minister Modire request gocchonne Bangladesh diplomatic relation downgrade guribatte, jerokkon song Jummo unor jan malo guarantee Bangladesh sorkare no de. Se loge interim sorkaror chief advisor loi meeting ba dialogue-o Bharat sorkare no guri do, including United Nation-or General Assembly jiyen ikkunu soli age. Memorandum-anor signatories elakke Suhas Chakma, te olode Chakma Development Foundation of India-r founder, aro National Human Rights Commission-or core group-or member, te se loge Nirupam Chakma, te olode Mizoramor ex minister aro National Commission for Scheduled Tribes-or member, Rasik Mohan Chakma, te olode MLA Mizoramor aro Chakma Autonomous District Council-or CEM, Bimal Kanti Chakma, te olode Tripura Tribal Areas Autonomous District Council-or member, Professor Gautam Chakma, te President Humanity Protection Forum-or, aro Head of the Department Political Science Tripura University-r Pritimoy Chakma, Chakma Hajong Rights Alliance-or te convener Arunachalottun, te Ashutosh Chakma, te olode President All Assam Chakma Society, Guwahati, Assamottun. Tripura sorkaror Cabinet Minister Santanu Chakma o Prime Minister Modire sidi lekke. Changma chatrogune Tripurat protest-o guribar siddhanto loyon. Aro dol hobor olode Chakmauno loge Tripurar Maharaja Bubagra Pradyut Debbarma Jummo uno ugure je settlers-une army backing-ot je hamla gocchon, siyen condemn gocche. Aro Bharat sorkarore appeal gocche de tara rokkatte. Se loge iyot Tripura Federation, Tipra Motha Party-r gabujje dela, tarao Agartalat Bangladesh Assistant High Commission-o office-o mujunge protest guribar siddhanto loyon. Ecche interim sorkaror ikko high level delegation Khagrachari aro Rangamatit visit guribak, situation-o jai lobatte. High level delegation-o Home Advisor Lieutenant General Mohammad Jahangir Alam Chowdhury-e lead guribo. Se loge delegation-ot Chittagong Hill Tracts Affair-or advisor Supradip Chakma-yo age. Proshno olode interim sorkare di din song hittei juro guri elo? Di din song Jummo uno ugure illegal settlers aro army une edok ottechar gurilak. Jingiri Jummo uno ugure akromon olo, santi fire ette somoi lagibo. Ejo dole guri ajol situation-an hobor panor, hoijon mara pollak, hudukko displace oyon. Ecche episode-to iyot sej gurim, aro nuo development ele Chakma Reporter-ot janebong. Bekkunore aro ek polla juju aro patturu turu.